Wahai sahabat lôn Jibril, rot ie mata lôn kon keu lôn mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe, Jibril. Teutapi Jibril, ie mata lôn rot Jibril adalah air mata berpisah dengan umat. Subhanallah. Maha suci Allah nyang ka neupeuduek lam hati sanubari Nabi geutanyoe, cinta keu geutanyoe umat luar biasa. Keuneuk woe bak Allah, syeuruga ka neupreh Nabi, teuingat keu umat, neuklik nyan dum cinta keu umat. Neukheun bak Jibril, "Wahai sahabat lôn Jibril, uroe nyoe mantong na lôn Jibril, tapi umat lôn ka macam-macam Jibril. Pakri singoh dikala lôn hana lé Jibril?" Nyan ban cinta Nabi keu umat. Meunyoe meunan tanyoe uroe nyoe beubeutôi-beutôi cit cinta keu Nabi. Cinta keu Nabi kon peugah bak babah lôn sayang Nabi, lôn cinta Nabi. Buet taeu lapangan. Padub na cit bak babah cinta Nabi, sayang Nabi, buet meu-PKI. Hai, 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 cit keu PKI buet. Itu tapeugah lé awaknyan, mungkin na panitia dakwah inoe roh sidroe dua lam kawan nyan tu. Ha? Kadang na panitia ka meulakée doa bak Allah, dakwah malam nyoe, bri tamong lam utak. Bèk teutuléh, hana geuh sagai, kalau menjadi utak, pah tu. Ha? Utak. Nyoe ulée sehat that bahasa, ngebut that. Utak nyan pah. Nanti tak ada, ya? Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, kiban cinta keu Nabi. Nah, nyang pertama, ubena syariat nyang neuba lé Rasulullah, taikot perintah wajéb sunat tapeubuet, nyang dilarang hareuem dan makruh takeubah. Nyang keudua, beuleu meuseulaweuet keu Nabi. Babah tanyoe nyang cukup lagak neupeugah lé Allah. Walau sigoe-goe beu-o taseubut nan lakoe teuh, beu-o taseubut nan mak, nan ayah, nan aneuk, handai tolong keurabat. Tapi, bèk beu-o-beu-o bak seubut nan Nabi dan meuseulaweuet keu Nabi. Karena deungon tapeuleueh seulaweuet keu Nabi, neubuka pintoe até geutanyoe lé Allah untuk tateurimong agama Allah. Deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe até untuk tateurimong ileumèe-ileumèe dari Allah. Juga deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, yakinlah Allah akan menjaga geutanyoe, meupelihara daripada haru-hara dunia nyang fana nyoe. Oleh karenanya, mak ayah, beuleu-leu meuseulaweuet keu Nabi. Mudah-mudahan syafaat Rasulullah akan menyertai geutanyoe di yaumul qiyamah. Beurayek-rayek di amin. Sabab doa ramé-ramé geuteurimong lé Allah. لا يجتمع ملأ فيدعو بعضهم ويؤمن بعضهم إلا أجابهم الله. رواه الحاكم. Hana meuhimpon saboh keulompok manusia, maka meudoa oleh seubahagian, lôn nyang tukang meudoa, droe nyang kheun amin, إلا أجابهم الله, melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Oh, watèe takheun amin, meusaboh titek reuôh hana teubiet. Insya Allah, amin geutanyoe neupeurkeunankan lé Allah. Maka jih, bèk beu-o-beu-o amin. Mai tanyoe ureueng Aceh, keunan awai lahé meureuh. Meunoe bila até-até sembahyang tarawih. Jadi bak lôn, bila baca doa, اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Ladôm ke doa, amin, amin. Ladôm jaroe teuh pai. Amin. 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 Kok meureuh? Nyoe meunan umi. Bèk tuléh, nyoe meunyoe tuléh lôn peusumpah. Bèk tuléh-tuléh, sabab tanyoe meunyoe tameututoe-tutoe tuléh, bak watèe tapeugah haba tuléh, bèe babah geutanyoe ngon bèe bangké, khét bèe babah ureueng seumeulét. Bèe bangké bui khét, khét lom bèe babah ureueng seumeulét. Bèe bangké asèe khét, khét lom bèe babah ureueng seumeulét. Bangké manusia khét, khét lom bèe babah ureueng seumeulét. Bangké tikoh khét, khét lom bèe babah ureueng nyang seumeulét. Jeuet teuh tanyoe teuh bèk tuléh-tuléh, peugah-peugah lagèe nyan. Nyang pulang nyang iji karai iji manyèt dulu tu. Hai ka tuha-tuha, amin. Nyan na lam kawan tu. Nah, meunyoe kamoe keu deh santriwati masa Belanda. Tinggai goe dua ni dapat tu, kita giring pada di babah. Kan, bèk sulet-sulet ni, bah. Bèk sulet-sulet. Hanjeuet sulet-sulet. Jadi, beuleu-leu seulaweuet keu Nabi. Bèk nak deungoe-deungoe lawét nyoe na kaum Wahabi. Hanjeuet meuseulaweuet keu Nabi, bid'ah, sesat, dhalalah, finnar. Nyan meunyoe kheun Abu Ulèe Titi, nyang peugah-peugah hanjeuet meuseulaweuet keu Nabi, keuneuk lih ayat asèe teungoh di akhirat. Jangan meuseulaweuet keu Nabi. Keuneuk lih ayat asèe. Kan? Mak ayah, nyoe lôn peugah saboh kisah keujadian lôn. Bak siuroe mak meutuah, nyoe menyangkut ngon seulaweuet, nak peugah bak droeneuh hikmah nyang ka lôn alami lé lôn. Bak siuroe, óh watèe abu lôn nibong, Allah yarham, tinggai bak ulôn tuan di Bireuen, jak bak kubah Abon Aziz, Abon Samalanga. Lheueh kamoe baca samadiyah dan meudoa sama-sama di sinan, beudôh beurangkat bak Abu Kuta. Duek bak Abu Kuta, tamong lam kamba, duek inan bak kamba Abu Kuta. Abu mandua duek ateueh kursi, kamoe yub. Neukheun lé Abu lôn nibong, Allah yarham. Peue neukheun? Peue lôn baca? Peue lôn kheun? Rot Abu Kuta, tahlil, zikir beuleu. Geutanyong lom, peue beuleu lôn baca, peue lôn kheun? Seulaweuet beuleu neukheun. Oh, lheueh neukheun seulaweuet beuleu lé Abu Kuta, neumeuseulaweuet laju Abu. Abu Kuta kamoe-kamoe meuseulaweuet lam kamba nyan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Inong seulaweuet meutrek seulaweuet. Kali nyan padub uroe keumudian, woe keudeh bak lôn Bireuen, beurangkat kamoe u Aceh Timu ngon Abu, lhèe ngon Umi, peuet lôn tuan. Ngon supir, ngon aneuk bumoe lôn tuan nyang jak malam nyoe ngon lôn tuan. Jadi paih trok simpang Keurukoh bak lampu mirah, sakét pruet Abu. Brat sakét Umi. Paki lôn, sakét that pruet lôn. Kamoe ka hana mupeugöt lé. Teungku Dedi geurang kamoe ba moto lé. Dot treun lôn Fresh Care saboh. Nyang Fresh Care lôn buet tuan na leumba sajan teubiet. Ingat lôn kenang-kenangan. Jadi, cok boh bak pruet Abu lé Umi, geutreun Umi. Hana jipuléh. Hana jipuléh lé Allah dah. Dudoe, ingat lôn seulaweuet nyang geupeugah lé Abu nyang seulaweuet beuleu. Jadi, likot dua droe teumpat duek, inoe Umi, inoe lôn, lôn geusé, lôn duek teungoh dong Abu. Lôn meuseulaweuet teuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dari Keurukoh hai mak sampoe trok Bireuen u gampông keudeh jumlah seungab Abu aman teuntram hana meungeuluh sapeue lé mak. Rupa jih luar biasa salawat. Maka jih bèk beu-o-beu-o meuseulaweuet. Ulôn droeneuh ureueng inong, nyang geuangkat martabat lé Rasulullah, ureueng inong han geubi poh-poh, ureueng inong han geubi dot-dot, salah geupeugah beugöt-göt, ureueng inong nyan akai. Geusayang that ureueng inong lé Rasulullah, maka jih patôt that meuleu droeneuh meuseulaweuet keu Nabi. Nyoe dua boh peurtanyaan tanyong. Na meuseulaweuet? Na le? Lôn ulang. Na meuseulaweuet? Na le? Na 100 goe siuroe? Hana. Lhèe-lhèe goe lheueh seumayang sagai. 3 kali 5, 15. Tamah lam seumayang 10 goe. Dua goe tasyahud 5 boh watèe. Berarti 15 tambah 10, 25. Ha. Jeuet cit meunyoe na seumayang. Ureueng na seumayang, bukan lumpoe hana barang. Maka jih, ya, bèk takeubah-keubah lé seumayang. Lam seumayang juga na seulaweuet keu Rasulullah. Kemudian, salawat dan salam lom kepada al dan sahabat beliau sekalian. tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan sinambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi umat, ulama merupakan lampu bagi umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, sungguh mak meutuwah, kon dakwah Maulid Rasul tapeugah bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama tanyoe taturi Allah, berkat ilmunya para ulama tanyoe tatu'oh ibadah, berkat ilmunya para ulama gleh até tanyoe daripada sifeuet keuji, iri dengki, ta'ajub, ria, takabur. Oleh karena demikian, muliakan para ulama, hormati para ulama, berkat mulianya ilmu yang ada pada mereka. Bèk la'an tanyoe teungku meutuwah patôt that tapeumulia para ulama. Allah sendiri lheueh neubuka pintoe até hamba neuh, neuplè ileumèe lé Allah keupada hamba nyan. Alim jeuet keu ulama, neupeumulia lé Allah. Dalam Al-Quran Allah menyatakan, Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Allah neupeumulia ulama. Apa alasan geutanyoe hamba-hamba yang hina nyoe tabenci, tacaci, tahina para ulama? Oleh karena demikian, lôn mohon para geuchik lôn, bèk sagai-sagai neucaci, neuhina para ulama. Juga al-ulama warasatul anbiya, ulama waréh geuleubah daripada para nabi. Óh watèe geukheun waréh na maurus. Peue teuma nyang diwariskan oleh Rasulullah, oleh para nabi kepada para ulama, bukan harta, bukan pangkat, juga bukan jabatan dan kekuasaan. Tapi yang diwariskan oleh Rasulullah, oleh para nabi kepada para ulama, ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah, memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat. Apakah menyangkut dengan akidah, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, menyangkut dengan tata cara ibadah dan sebagainya, lewat lisan para ulama, taturi Allah dan tatu'oh ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe meunan mak ayah lôn, nyoe malam nyoe lôn mi seubeunajih, bunoe malam nyoe rab-rab hana trok bunoe mak. Sakét bunoe mi. Tapi poh 5 lôn mantong rumoh, muntah, habéh teubiet muntah. Hingga asoe pruet hana lôn pajoh muntah, mangén. Jadi malam nyoe teukeudi kadang-kadang haba lôn hana panyang lôn peugah haba mak, nyoe lôn lakèe meu'ah. Kita meulakèe doa bak Allah, walaupun lôn kureueng sehat, haba lôn tuan teusehat, bila Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Tapi sebelum tanyoe bicara tentang hikmah kemuliaan dan keutamaan Nabi kita Muhammad, nyoe neucatat di haba lôn. Bèk neucatat bak kertas. Meunyoe neucatat bak kertas, gadôh. Neucatat bak HP, hang HP, gadôh. Pat neutuléh, lam até tuléh. Peue neutuléh riôh. Na saboh keulompok manusia nyang hantom pernah sayang dan cinta kepada para ulama. Bahkan keulompok nyan membenci, menghina dan memfitnah para ulama. Soe teuma keulompok nyan? Orang-orang kafir laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis ataupun PKI. Lhèe boh keulompok nyoe sekali-kali tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama, bahkan mereka benci kepada para ulama. Meunyoe meunan cok keusimpulan, sifeuet mencaci, menghina, memfitnah para ulama, nyoe sifeuet kafé laknatillah, nyang ka keunong laknat bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureueng nyang Allah peumulia, dihina dan dicaci oleh awaknyan. Cuman meunyoe na di gampông geutanyoe, di gampông, jeulatang nyoe. Meunyoe memang na lam gampông geutanyoe nyoe, soe beurangkasoe keudeh, neudeungoe haba lôn hana seutuju, teupat yue keu lôn. Deungoe beugöt. Meunyoe na di antara geutanyoe di gampông nyoe, peue keu masyarakat biasa, peue keu peujabat, peue keu aparat, peue keu ureueng pangkat, benci keupada para ulama, hana seunang keupada ureueng nyang geupeumulia lé Allah, nyan beurarti utak manusia nyan ka sandeuek ngon utak PKI. Ka jeulaih? Jadi, ureueng-ureueng nyang ka meuutak PKI, ureueng hana nanggroe teungku. Teukeudi lam gampông, saban tanyoe uroe nyoe meunoe udép. Watèe na teungku lam gampông, watèe na ulama sajan meuteupeurumeuen, ha. Oh, watèe ka meuninggai baru meurasa gadôh. Ya Allah, adak mantong gobnyan. Uroe jih mé han tangieng. Uroe jih mé han takalon. Oh, watèe ka hana lé, baru adak mantong gobnyan, Pak. Watèe ka hana lé, meunan teungku lam gampông tacaci tahina tu. Oh, watèe maté ma teuh, baru teuingat ulèe lah. Teungku, ka maté ma, tahan tahuköm lé. Gohlom nyan beungèh keu teungku, hampah teungku, hampah nyoe, hampah jéh. Nyan bèk na bak geutanyoe, lôn ulang sigoe teuk. Beuneucatat lam até neuh. Meunyoe na lam até droeneuh benci keupada ureueng nyang geupeumulia lé Allah, nyan droeneuh ka meu-PKI utak. Neurekam. Oh, ka neurekam. Neurekam. Meupeudeh sigoe lam gampông bak-bak na ureueng kawén. Nyan deungoe lé ureueng-ureueng hana ngieng ulama. Hah? Meupeudeh sigoe. Geutanyong sikrek ni, jaweueb jujur, bèk sulet-sulet. Nyang meunyoe sulet nyoe, nyoe kaca nyoe po keunan that walaupun sakét. Hai, inoe gampông Jintan, peue Jeulatang nyoe. Oh. Hai, na ureueng lét-lét teungku inoe? Ladôm na teuôt, bèk keu na, bukan bèk teuti. Di gampông nyoe na nyang lét-lét teungku? Alhamdulillah. Ijih talét teungku ka teucok parang talét. Alèh ka teucok teumaté tarông. Na geupeugah majelis taklim ureueng agam nyang tuha-tuha nyang geulanggap muphom agama hana neujak. Geupeugah majelis taklim ureueng inong. Na ureueng 200 lam gampông nyang jak 50, 30. Hana neujak, padahai ileumèe agama hana muphom. Aneuk nyang hana ijak beuet ulèh ureueng luwa, pat na dayah gampông hana neujak jok, seudangkan ileumèe agama hana muphom. Nyan keuh nyan tukang lét teungku. Na lé gampông nyoe? Puh. Nyan tukang lét teungku, maté beuet, maté dayah, hana jok aneuk. Bukan. Nyoe tameutaroh-taroh, tameutanyong-tanyong jinoe. Jadi, nyoe tanyoe ureueng hana ileumèe nyoe ibarat ureueng deuk, geuumpamakan. Tanyoe hana ileumèe, ibarat ureueng deuk. Bukan. Nyoe tanyoe 3 minggu sapoe ka deuk, bu hana, ié sapoe han. Meusyuh hai takheun lé karab maté teuh. Trok teuk ureueng sidroe. Geujak ba bu geuboh eungkôt geuyue pajoh. 3 minggu hana keunong sapeue mak meutuah rab maté teuh. Tapi na ureueng lam kawan, han geutem pajoh bu, peue keuh bah maté keudeh. Meunurot droeneuh, nyan pungo peue barah ureueng nyan? Nyan teuh ureueng hana jak beuet pungo. Han geuteupeue ureueng deuk, pakon hana pat ka trok teungku gak intat ileumèe keunoe seumeubeuet, pakon han teucok. Nyoe mi lagèe geupeugah lé gurèe meunurot Pak Camat. Insya Allah, ka meulakèe doa bak Allah. Majelis taklim ata nyoe lancar. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, Tuhan muliakan Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim nyang na di gampông nyoe. Tameudoa sabe bak Allah kepada Abu Rohani geutanyoe bersama, beuneubri keuseuhatan lé Allah, beuék geubimbing aneuk-aneuk geutanyoe beujeuet keu aneuk penerus estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai. Kemudian kepada Bapak Camat, Abu Imum Mukim, Teungku Imum Syik, Teungku Geuchik, Teungku Imum Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga kepada gurèe geutanyoe Teungku Muhammad Iqbal nyang ka neubaca Al-Quran dan kasidah, juga Teungku Husni Al-Muna nyang ka neumé hiburan kepada geutanyoe. Teuma ilôn tuan hana lé lôn lagu, ka seb lagu ureueng nyan dua. Kon hanjeuet takot talo ureueng nyan. Kan? Mak ayah, terakhir salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para tawalib dan tolabah, aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah bak dayah. Tameulakèe doa banmandum lé geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mita ileumèe agama Allah, baik inong maupun agam, beuneubri beureukat ileumèe, beuneubri malém ureueng nyan banmandum. Pakon tameudoa lé geutanyoe keu ureuëng nyoe nyang jak beuet, walau nyan kon aneuëk kandong tanyoe, walau nyan kon cucoe dan aneuëk keumuen geutanyoe. Karena mak ayah, até ureuëng nyoe neubri beureukat iéleumé lé Allah, malém neujak beuet, woe gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum nyang ka awai neuwoe bak Allah, jeuetlah ureuëng nyoe nyang woe hidayah dan trok imum di gampông. Kadang-kadang Abu Imum Syik awai neuwoe bak Allah, aneuëk tanyoe nyang woe hidayah, jeuet jipeuganti Imum Syik di gampông. Dan adakala pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim awai neuwoe bak Allah, jeuetlah aneuëk tanyoe nyang woe hidayah pengganti estafet pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim. Oleh karenanya, sabe-sabe tameudoa bak Allah, kiranya Allah beuneubri istiqamah até keu aneuëk geutanyoe nyang bak dayah, beu-ék geuhadapi tantangan dan rintangan, beuneubri beureukat iéleumé beumalém. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, bak malam nyoe tanyoe tapeugét dakwah memperingati Maulid. Maulid Nabi. Nyoe mak meutuah, geutanyoe ureuëng Islam seubeuna jih, óh watée ka trok bak dakwah ka galak teuh. Pakon ureuëng Islam galak keu dakwah? Karena Islam adalah agama dakwah. Nabi uroe jih na jak ureuëng secara sir, alian terang-terangan. Islam agama dakwah, maka jih mak meutuah di Aceh cukup kuat dakwah. Cukup kuat Islam sampai uroe nyoe ka menyeluruh gampông asai acara maulid na acara dakwah. Alian tanyoe masyarakat Islam mak uroe nyoe saya kira ka kureueng kecut. Ingat lôn watée-watée SMP lôn awai, lhée-lhée boh gampông lheueh mak. Ék moto jak ayah deungoe dakwah mak. Keupeue? Karena na iéleumé bak dakwah nyan. Geupasoe ubat-ubat untuk peunyakét nyang na lam jiwa geutanyoe mak ayah nyang berbahagia. Maka jih, ureuëng Islam asai ka trok bak dakwah ka galak. Meunyoe taboh umpama peureuséh lagée eungkot tatiek lam ié. Eungkot tatiek lam ié, kôb seunang eungkot. Karena ka trok bak teumpat droe. Teuma meunyoe na eungkot hana galak lé keu ié, berarti na ureuëng Islam hana galak keu dakwah, nyan meunyoe na nyan, berarti lagée eungkot hana galak keu ié. Bukan lôn tanyong keu cewek, na eungkot nyang hana galak keu ié? Hai, na eungkot nyang hana galak keu ié, hana. Kecuali eungkot maté, eh? Eungkot maté. Hana galak lé keu ié. Meunan cit tanyoe ureuëng mukmin, apabila ka geupeumaté até lé Allah, keu dakwah hana galak, majelis taklim hana galak, keu masjid hana galak, keu beuet hana galak, keu dayah hana galak, sapeue hana galak ateueh nan keubajikan. Nyang jigalak keumungkaran, nyan nyang galak jih apabila até ka geupeumaté lé Allah. Teuma pat tanda até maté, lôn peugah dua boh. Nyang peurtama, alla tajida minadz dzunubi mafdha'an. Hana meurasa yö até keu Allah keutika beureubuat dosa. Sidroe-droe ureuëng hana seumayang, hana yö keu Allah. Sidroe-droe ureuëng meu'en judi, hana yö keu Allah. Sidroe-droe ureuëng suap menyuap korupsi, hana yö keu Allah. Bak watée até nyoe han tem yö lé keu Allah, bak watée peubuet dosa, tanda até ka maté. Nyang keudua, tanda até maté. Wala tastahqiranna minadz dzunubi syai'a. Hana meurasa malée di hadapan Allah, hana meurasa hina di hadapan Allah keutika beureubuat dosa, bahkan bangga deungon dosa nyang mereka lakukan. Lheueh hana malée ngon Allah, bangga lom ngon dosa. Nyan adalah tanda-tanda ureuëng telah diracuni hatinya oleh noda-noda dosa. Ka geupeumaté até lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang ka ujungnya, na teumpat tu, teumpat. Mam nyang ka na rencana awai, awai jeuet lé. Rahmat. Jadi, lôn papa lôn jak dakwah, biasa lôn jeuet lôn mulai jumpa awai. Lagée-lagée Banda Aceh, lôn jak dakwah, mereka poh 10 ka taék. Poh 10 ka taék, poh 12 ka tatreun, poh 11. Bukan, mak ayah berbahagia. Mandum nyoe ka meutuléh lé Allah. Malam nyoe dakwah lôn tuan di sinoe, rencana tanggal 11 buleuen 12. Rencana tanggal 11 buleuen 12. Nyan nyang na uroe Minggu malam Senin. Nah, maka jih hana jeulaih tanggai. Nah, 11 buleuen 12, tacok bak tanggai 11 buleuen 11 nyoe. Malam nyoe mak meutuah. Lagée nyoe nyang ka na lam ileumé Allah. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi, tanyoe tapeugah peringatan Maulid nyoe hana laén mak. Tapeumulia Nabi. Karena Nabi tanyoe mak sigohlom lahé ka mulia mak. Lheueh lahé juga mulia sampai singoh kiamat dunia mantong mulia. Jadi kemuliaan Nabi di atas kemuliaan segala-galanya. Hana nyang leubeh mulia di ateueh mulia Nabi. Saboh kisah nyang paleng jameun that. Bak watée Nabi Allah Adam hai mak hai diciptakan lé Allah, dudoe bék sidroe Nabi Allah Adam diciptakan Hawa. Watée hubungan ureuëng nyoe menjadi suami istri lagée geutanyoe jinoe mak, geuteutôp lé Allah Taala ngon hubungan ureuëng nyan. Geuyue bri jeulamé lé Allah kepada Hawa bak Nabi Allah Adam. Meunyoe nyoe memang nyang lam syeuruga nyan mulia that mutiara, mulia that lu'lu' permata, emas, intan permata, sungguh nyan geuyue ba lé Allah kepada jeulamé Nabi di Hawa. Tapi Hawa menjadi jeulamé Nabi Allah Adam ke Hawa. Meuseulaweuet keu Nabi geutanyoe mak dua. Berselawat kepada baginda Nabi Muhammad nyan jeulamé Nabi Allah Adam keu Hawa hai mak hai. Nyan ban mulia Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Trok lôn-lôn malam nyoe mulia. Karena lôn jak lé peugah teuntang dakwah Nabi, Nabi tanyoe mulia, lôn-lôn peumulia lé ureuëng. Ipreh isambot ipeujamé lé peumeutuah. Lheueh nyan, gét lah isambot teuh. Meunyoe daerah-daerah Aceh Selatan mak cara isambot lagée ipeuduek kasô teumpat duek lagée duek linto keudeh. Nyan ban isambot ureuëng nyang dakwah Maulid. Pakon jipeumulia ureuëng nyan? Karena jak peugah bah Nabi, karena Nabi ureuëng nyang mulia. Jadi, ikot mulia. Lagée silop juga, na deungoe silop ni. Silop geusok lé ureuëng malém. Silop lili geusok lé Abu Tu awai silop lili. Nyang pat nyang geuteuntu, inan cok silop peuduek bak teumpat teuhoreumat. Padahai silop lili tu. Pakon mulia? Karena mulia ureuëng. Lupa-lupa nyang ada. Nyoe, jadi oleh karena demikian, muliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga-hingga seulaweuet keu Nabi nyan jeulamé Nabi Allah Adam keu Hawa. Lheueh nyan teuingat that lom tanyoe lam saboh seujarah, bak watée Nabi Allah Adam hai mak hai teulanjur neupajoh boh khuldi lam syeuruga. Neukirém lé Allah keunoe bumoe. Watée Nabi Allah Adam neukirém keunoe bumoe, Nabi Allah Adam merasa bersalah, sujud, tobat kepada Allah lakée amphon. Óh watée lakée amphon, doa Nabi Allah Adam lam sujud, peue kheun Nabi Allah Adam? Allahumma ala taghfir li bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuamphon ubena dosa lôn deungon hak Muhammad. Subhanallah. Nabi Allah Adam sidroe rasul mak hai, sidroe indatu manusia pilihan Allah. Tapi watée neumeudoa, neumunajat, neulakée amphon, merasa teusalah deungon Allah, neuseubut Nabi geutanyoe. Neutawasul ngon Nabi Muhammad. Adak meudeh, kon langsong geumeulakée, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn." Peue saré, neujak tawasul ngon bihaqqi Muhammad. Karena Nabi Allah Adam geuteupeue mulia that Nabi geutanyoe Muhammad. Ngon geuseubut nan Muhammad, ngon geutawasul keupada Muhammad, bagaih geuteurimong doa dan geupeuamphon oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan, dum Nabi Allah Adam hai mak hai neutawasul keu Nabi geutanyoe. Peue peutanda mulia that Nabi geutanyoe Muhammad. Geutegur lé Allah, "Aina ta'rifuhu wa la atlub?" Hai Adam, pat tateupeue lé gata Muhammad? Sedangkan Muhammad gohlom peujeuet. Geujaweueb lé Nabi Allah Adam, "Lamma khalaqtani wa sawwartani wa nafakhta fi min ruhi, fa rafa'tu ra'si, fa ra'aitu fi qawa'imil arsy maktuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya Allah, manakala neuciptakan lôn, ya Allah, neubeuntuk tuboh lôn begitu indah, ya Allah, kemudian neutiup roh lam tuboh lôn, ya Allah, maka lôn udeb, ya Allah, maka lôn peuet ulée lôn, lôn kalon tiep-tiep taméh arasy teutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Lôn yakin, ya Allah, hana nan nyang dempek ngon nan Droe, ya Allah, melainkan nan nyang cukup Droe dicintai, ya Allah. Shadaqta, benar engkau, hai Adam. Akan lôn ciptakan Muhammad, apabila gata lakée meudoa ngon nan Muhammad, lôn teurimong doa gata. Apabila gata lakée amphon ngon nan Muhammad, lôn ampuni. Hadis nyoe terdapat dalam kitab Mustadrak Hakim, neupeugah lé Syekh Ibnu Hajar, hadis nyoe hadis sahih. Nyoe mi. Jadi, la ilaha illallah. Lheueh nan Allah, langsung nan Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dapat tacok dua boh keusimpulan bak hadis nyan. Nyang peurtama, mulia that Nabi geutanyoe Muhammad hingga Nabi Allah Adam neutawasul meudoa ngon Nabi geutanyoe. Nyang keudua, doa tawasul boleh. Kiban nyang kheun doa tawasul? Meunurot Abu Hasan Asy'ari, paham Ahlussunnah wal Jamaah nyang geutanyoe anut uroe nyoe, doa tawasul adalah meulakée bak Allah deungon menyebutkan nama-nama orang yang dekat dengan Allah. Lagée contoh tanyoe tameudoa, "Allahummahdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin." Tameulakée bak Allah, neubri peutunyok jalan nyang jeuet lagée ureuëng nyang ka lheueh geubri nikmat daripada para nabi, para siddiq, para sahabat, juga para aulia, para syuhada, para shalihin. Keupeue? Meunyak bagaih geuteurimong doa lé Allah Subhanahu wa Taala. Tapi uroe nyoe mak, na paham-paham Wahabiyah nyang mereka mensyirikkan orang-orang doa tawasul. Apabila na kelompok-kelompok nyang tukang peusyirik, sesat, dhalalah, finnar kepada orang-orang nyang berdoa tawasul, nyan beuneuteupeu kaplat-kaplat baju nyang akan peusyirik aneuk Aceh Kuku. Nah, nyoe lam gampông-gampông, lam tamong mak tuah. Apeugah hanjeuet doa tawasul syirik. Iji doa tawasul hai bangai hai kon tameulakée bak ureuëng. Tameulakée bak Allah, tapeusadeue nan ureuëng nyang toe ngon Allah. Lagée tanyoe, ya Allah, neubri deungon beureukat aneuk yatim gampông nyoe. Ya Allah, neubri deungon beureukat Abuya di Labuhan Haji. Ya Allah, neubri deungon beureukat Teungku Chik di Pasi. Tameulakée bak Allah, tapeusadeue ureuëng nyang mulia. Keupeue? Meunyak bagaih geuteurimong doa lé Allah. Adak donya dum tuah meunan deh, nyang hana tawasul leubeh hana. Contoh, ni, nyoe droen neubeudôh teungoh jak keudeh bak bupati. Assalamualaikum, waalaikumsalam, trok keudeh. Meuturi hana ngon bidan, tapi hana meuturi. Hanya tu, pat trok numi di jeulatang. Hana pakat, nak meurokok bupati siat. Pun peugah lé bidan, hana bupati ka leupah Jakarta. Padahai bupati wék-wék lagi keudroe. Tapi meunyoe tanyoe meuturi ngon ajudan na wasilah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, Teungku hana jak. Hah, nak meurokok bupati siat. Oh, Teungku preh siat. Meunan jih. Lagée tanyoe jak bak dokto jih. Jak bak dokto, tanyoe lumboi 30 bak dokto. Nyan poh 6 tajak, poh 9 dokto tu. Tapi meunyoe tanyoe na channel, na pura meuturi ngon ajudan, meuturi ngon dokto, ihôi jih langsong. Lahé tajak poh 30, tapi langsong ihôi. Meunan cit tajak rumoh sakét. Sakét, lam ruang IGD ka 5 uroe, pakon hana ureuëng dalam ni, hana kamba. Tapi meunyoe na ureuëng dalam, siat sagai. Lé ka na ju kamba. Meunan cara udeb nyoe. Adak meunan cit tajak kantô. Meunyoe na meuturi, item teuken. Meunyoe hana meuturi, maté mah teuken. Keujadian hana patéh, hana patéh, sini jak bak. Laju amplop lé baru teuken. Ya, Teungku. Meunan cit jih, ilôn lé umi. Oh, nah. Watée buka puasa bersama, ipeuduek lé Bupati Bireuen. Diundang Abu Tu watée nyan. Buka puasa bersama. Ureuëng nyoe hai mak tuah poh 5.30 ka meusapat, ka peunoh teumpat duek kursi, ilikot hana pat dong lé dum, meutajak hana tamong lé. Karena ilôn jak ngon Tu, langsung ukeue keudeh bak meja bulat. Peue pasai, padahai tajak ka teulat, na tawasul Teungku, tajak ngon ureuëng mulia, tanyoe mulia. Ideh meunan tajak ngon Teungku, ilôn na keujadian Teungku. Watée siuroe lôn lumba moto keudroe. Lôn pakai bajée oblong. Lôn pakat ngon sidroe, ubé lôn siraya. Gobnyan bajée lôn jok bajée haji. Jok bajée haji nyang malam nyan. Lôn bajée oblong biasa lôn. Lôn ngantoe saban teuk meunan. Watée keu moto hai nyan dua, langsung hana peue lôn ureuëng panitia. Langsung icôm jaroe, nyang balek-balek icôm jaroe. Bak lôn icôm jok, Teungku keudeh daripada moto. Dipike lôn supir tu. Nyang meunan Teungku, tajak ureuëng mulia-mulia. Nah, icôm balek-balek jaroe. Dudoe keulai. Nah, nah, nah. Nah, nyoe kita tajak-tajak ngon Teungku, tajak ngon Teungku. Hidang-hidang tu. Keujeuet tajak-jak meudoa, beutôi meudoa di luwa Teungku. Lalu minta nyoe meuratéb meukeuleuh beutôi. Di Teungku ke kumpul meuratéb. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Di jamaah kan? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lé lôn na macam ratéb. Nyang keujadian uroe nyoe duek. Iji meuratéb ngon lé jén, ngon ka meuratéb plueng jén, kon trok jén. La ilaha illallah nyan Al-Quran. Geupeutrön Quran lé Allah Taala lhèe macam. Nyang peurtama huruf, nyang keudua makhraj, nyang keulhèe tajwid. Jaga huruf, jaga makhraj, jaga tajwid. Meunyoe tabaca kon lagèe munazal, kon lagèe geupeutrön, hareuem. La ilaha illallah. Beutôi tabaca, nyan kunci peumbuka syeuruga, meunutup neuraka. Salah tabaca, kunci peumbuka neuraka untuk meunutup syeuruga. Nah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu ureueng gunong lom nyak leumpung. Berarti bukan, bukan tajwid. Ya, beutôi berarti. Nah, kembali tanyoe kepada dasar. Ya, bahwa Nabi tanyoe cukup mulia, mak. Ya, cukup mulia. Hingga-hingga Nabi Allah Adam geumeudoa geupeusabe bak Nabi Muhammad. Kemudian mak ayah yang berbahagia, geutanyoe ureueng meuiman keu Nabi, neupeugah lé Allah dalam Al-Quran surat Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Maka ureueng-ureueng nyang meuiman keu Nabi, meumuliakan Nabi. Lagèe malam nyoe pemuda-pemuda gampông nyoe beusatu padu peugöt peurayaan peuringatan Maulid, peugöt gamba-gamba mak meutuwah nyan hias nyan lumpu mak meutuwah nyang berbahagia. Tameulakèe doa bak Allah ngon beutôi-beutôi cinta keu Rasulullah, beutôi-beutôi sayang keu Nabi dan meumuliakan Nabi dan taikot peue mantong nyang geuajarkan oleh Rasulullah nyang geuba syariat keupada geutanyoe. Bèk seukeudar peugöt peumulia nyoe mantong. Nyoe teumasok meumuliakan mak. Tapeugöt peuringatan Maulid, tapeugöt kenduri Maulid, tapeugöt dakwah Maulid, nyoe tahias sedemikian rupa tanda memuliakan akan Nabi. Membesarkan syiar-syiar Nabi. Nyoe itunyok kepada hati yang takwa. Dalam Al-Quran, dalam surah yang, ayat yang lain, dipeugah Allah Taala dalam surah yang lain, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Barang siapa memuliakan syiar Allah, putra syiar, lahé Nabi merupakan syiar tanda-tanda Allah yang paling rayeuk. Pakon? Ngon lahé Nabi, bansigom donya jituri Allah. Fa innaha min taqwal qulub, manifestasi daripada hati yang takwa. Maknanya, apabila sidroe-droe ureueng hati ka takwa kepada Allah, nyan ureueng nyan selalu neupeurayeuk, yaitu lahé Nabi, karena syiar nyan tanda-tanda Allah yang paling rayeuk. Ureueng sidroe tuan muliakan. Jadi, nyan teumasok peumulia Nabi. Alheuh nyan tapeugah khanduri juga, khanduri nyan merupakan khanduri syukur nikmat. Karena lahé Nabi nikmat yang paling agung. Allah neupeugah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn utus gata Muhammad, melainkan menjadi rahmat sekalian alam. Jadi, lahé Nabi nikmat, rahmat bansigom donya. Meunyoe meunan, bak watèe tapeugöt peumulia terhadap Nabi, lahé Nabi, tapeugöt khanduri. Nyan khanduri syukur nikmat. Tustahabbul walaim lima fiha min izhari ni'mallah wa syukri 'alaiha wa iktisabil ajri wal mahabbah. Disunatkan bak padub boh khauri untuk menyatakan nikmat Allah, syukur atas nikmat, mencari ridha dan pahala bak Allah, wal mahabbah, tanda cinta dan kasih sayang. Dah teuma khauri syukur nikmat yang paling rayeuk, karena lahé Nabi rahmat yang paling rayeuk, nikmat yang paling rayeuk, rahmatan lil alamin. Peugöt walimatul maulidin nabawi, nyoe adalah khauri syukur nikmat yang paling rayeuk. Peugöt khanduri maulid. Keujeuet lôn kagum lôn keudroe di Pidie. Lôn eu inoe Pidie, meunyoe na pesta perkawinan, kadang-kadang ureueng hana geuwoe. Tapi meunyoe maulid, geuwoe mak. Lôn deungoe beurita daerah tanyoe Pidie, apakah Pidie Jaya, Pidie hana Jaya, nyan asai ka maulid, mandum-mandum gampông mak. Na nyang beungéh meunyoe hana geuwoe maulid. Tapi meunyoe hana bak kawin, hana tak seberapa. Pakon? Ureuëng Pidie beutôi-beutôi cinta keu Allah, beutôi-beutôi cinta keu Rasulullah. Leubeh-leubeh gampông Jeulatang nyoe. Teuma taeu teuh aneuk-aneuk muda beutôi cinta, peue peudeuh bak gob sagai. Peue taeu? Sabab na model-model peudeuh bak gob, mita gah. Taeu Teungku dakwah, Teungku Faisal Hadi dari Ujong Blang. Beumeuriah, thon-thon lagak. Duek aneuk muda ka meukleueh, taeu teuh. Nyoe lôn peugah, meunyoe meukleueh bukon, tapi lôn kon, tapi lôn ri bukon gagak aneuk muda. Ha? Hana meukleueh. Badan meungkong maté, meumani kayèe sapai, tapi mayang. Nyan, na lagu, nyoe kon cukup gèt tahiyah panggong nyoe. Cukup gèt. Nyoe na dua uroe ka geupeutuah peubuet na lhèe uroe hana éh aneuk muda. Kok gigih? Tapi, ya hana teupeh teuseumayang. Nyoe panitia ulo-ulo. Peugah peringatan Maulid, tacinta keu Nabi, buet nyang geuyue Nabi hana tapeubuet. Nyoe panitia ulo-ulo. Ha. Ka keunong lé saboh sa. Oh, nyang hana seumayang. Ha? Ka keunong saboh nyang hana seumayang. Teungku, bèk peugah beurangkaho keu panitia hana bi seudeukah. Tiep-tiep ilôn. Ilôn ho-ho lôn jak dakwah tiep hana bi seudeukah. Meunyoe bi hana masalah lé. Meunyoe hana bi, tika tiep. Na rak telepon, ha. Bi hana telepon. Bi, hantom, kai bi, bi, hai bi, bi. Kenapa? Bangsa salah jok jadi bi. Ata dekorasi jok dulu. Hana pura-pura ti, leupeugah bak Teungku Aceh, Teungku Aceh, nyoe seudeukah jok, jok kamoe jak. Teungku Aceh, tuah bagi-bagi rezeki jumpa-jumpa. Kamoe tuléh bak Azali lagèe nyan. Hana tu, hana pernah tu. Lheuh uroe telepon daripada dia. Abi, Beutôi, keu lakèe meu'ah peumeu'ah. Peue desya? Teuma hana bi salah jok amplop. Pakon? Amplop, amplop keudroe nyan, dekorasi keu awak peugah nyoe amplop nyan. Oh, na leu'euh tuléh nyan. Na peue-peue lé ikhlas, na telepon droe, hana, na SMS hana, na peue-peue. Bèk abi, dikirém droe. Dikirém nomor rekening nyan, dikirém balik. Nyan, umi, hana lagèe. Tak malam nyoe meunan deh. Hai dia ka hana, teuma timoh saboh tanda tanya. Dumnoe sakét tajak hai mipéng. Eh, teuga panitia. Kan timoh pertanyaan saboh. Kan? Sakét diciret, dumnoe deh, muntah, teubiet habéh, teubiet. Ha. Lam moto, meuli lam moto, lôn éh hai mak meutuah, teubiet lôn trok keunoe, hana lôn teubiet mak meutuah, nyan ban leumoh. Ha. Eh, teuga. Nyan panitia. Ayah yang lôn muliakan. Alhamdulillah. Oh, na katanya. Oh, khanuri syukur nikmat bèk tuwo-tuwo. Kembali lam bangsa, bèk bumi ingat. Nyoe keuh kesimpulan tanya. Nyang yah jeuet lôn peudong, na, nyang keu sang ureueng jak beuet nyoe. Nyoe na jeuet lôn peudong lagi. Oke. Nah, yang kedua termasuk khanuri syukur nikmat, al-walimatul urs, pesta perkawinan. Nyan mak tapeukawen aneuk, ka na trok lé dui. Nyan idroe na hai mak-mak hai, ayah hai hai. Oh watèe ka trok calon linto barô, aneuk neukaya kèe lé lakoe, calon linto barô neupeuduek calon linto barô. Watèe jak lakèe aneuk droe, keu na jak phôn. "Assalamualaikum ayah." "Waalaikumsalam." "Peue na pakat?" "Keu rencana ayah meunoe ayah." Nah, rencana aneuk keuluwarga ngon aneuk ayah, terus terang ju jak na malèe. Peugah ju, meunyoe gata dua neukiban, dua ka beureh ayah, mak bak ayah, meunyoe seutuju ayah, lôn jak dua ayah. Peue takheun bak calon linto barô? Ho gata, cit taduek beugöt. Ilôn, meunyoe gata ka seutuju, bak lôn doa, ridha that bak lôn. Tapi sipeue lôn lakèe bak gata sagai. Lheueh tameunikah ngon aneuk lôn singoh, 1000 rupiah bèk tapasoe atra hareuem lam babah aneuk lôn. Meunyoe tapasoe 1000 rupiah mantong atra hareuem lam babah aneuk lôn, lôn tuntut gata singoh di yaumul kiamah di hadapan Allah. Nyan daya. Idong keu eu na moto lalu. Lalu, peugah lé peurumoh, lé jalan lalu. Baru ku galak keu aneuk agam nyan. Imai keu na moto. Peugah bak abang, "Abang, maklum keu na moto." Ya, renta je sibuleuen. Na teupeu renta moto sibuleuen. Beutôi kaya that, linto na moto. Lheueh nyan langsung LGBT PHI. Bèk meunan jih. Aneuk nyang jeuet bimbéng aneuk geutanyoe. Bèk tanyoe galak keu hareuta gob, ladôm toke sabé galak aneuk. Nyan toke sabé deungon tuah, walaupun aneuk droe ka meukawen keudéh, kaya hai meutuah. Hana teunang udép jih. Idéh bak lôn na lôn toke-toke rayeuk. Rumoh dua tingkat, lé peugah hai jeuet duek mak, di malam hidup, ka lewat awak moto, piké awak lé jih. Hai jeuet duek rumoh. Geutanyoe rumoh saboh kamba sagai. Limong tinan, aneuk lhèe, tanyoe dua, saboh kamba, sajan taéh, lheueh mugreb, suboh-suboh tan, nyan ban deungoe. Ya, keupeue teuma rumoh beuraya hana aman taéh. Nyoe mi. Ya, nyan penting. Jadi nyan, geutanyoe mak beuh, oh, ayah-ayah lôn. Oh, ayah, bèk bangai lé aneuk. Bah beungèh neugri. Tanyoe bak linto, hai, ilôn hana kubi hareuem keu aneuk beuh. Nyoe watèe ka meukawen aneuk lôn singoh, teukeudi ka peusoe hareuem 1000 rupiah mantong. Lôn tuntut gata singoh di hadapan Allah. Meunan, hai ayah hai, awak watèe trok linto barô, watèe ngieng-ngieng ya. Ya, katanya, ya, keupeue teuma ya peusoe teuma duraka lam babah aneuk tanyoe. Ya, ikah teuh nyan hai dara-dara muphom. Bèk galak that keu hareuta gob. Beu nyang agama ka piléh. Meunyoe agama ka piléh, lumpu meurumpok. Nyoe. Tapi meunyoe neupiléh hareuta, bak hana hareuta lé, hana galak lé nyoe. Meunyoe neupiléh tampan, bak ka hana tampan lé, hana galak lé. Tapi meunyoe karena agama, makin kadang-kadang tuha-tuha, makin bertambah keharmonisan rumah tangga. Pakon? Karena agama nyang teupiléh. Di meurumpok lumpu. Tapi meunyoe piléh hareuta, hana meurumpok lumpu. Bahkan gadôh bagah gadôh. Ka, kembali tanyoe kepada dasar. Pakon nyang thauri syukur nikmat ni, karena aneuk tanyoe ka na linto, hana lé maté BL lé. Uroe nyoe mak i Banda Aceh cukup ngeri kejadian mak. Nyan di Banda Aceh thon 90, lôn peugah bak droeneuh, nyoe kisah nyata lôn peugah bak. Thon 90 hai mak meutuah di Banda Aceh ka kumpul keubo mahasiswa-mahasiswi. Muphom kumpul keubo, sapat tapi hana nikah. Sama-sama galak. Thon 80, 90, lôn tamat SMA di Bireuen. Watèe nyan hana jak lé sikula nyoe, piôh jicon ngon di gampông, langsung sambông beuet di Lam Beladeh. Nyan inan saboh dayah ka hana jak beuet nyoe. Dari nol, meunyoe tu dari dikeue, nyan Faisal dari nol Lam Beladeh. Mak ayah nyang kon mulia ka. Ka. Jadi geujok tak alamat lé sepupu lôn, lôn jak tu Banda di dalam maén. Bantuk keunan hai mak meutuah lôn tok-tok pintoe, buka pintoe kana aneuk dara dalam dua boh. Thon 90, ya. Hingga itu mumé sidroe mata geulumpang dua. Hana ijak memang aneuk agam bak rumoh aneuk inong. Aneuk inong ijak bak rumoh kon aneuk agam. Meunan thon 90 ka keujadian. Jinoe hana peue hireuen di Banda Aceh nyan. Hana manyak kok geuti-geuti lôn jak kuliah mah. Sapu taliba, trok keudeh, iPhone dipakai. Pane pen, ata ijok lé abang, ata ijok lé abang, ata ijok lé abang. Keujadian di Banda Aceh tu. Na nyang bak-bak keudè kupi duek mak meutuah, jép ié, inong agam, kali nyan teuntèe tiga, na moto teudong saboh lagèe moto Pak Camat tu. Geuteudong moto saboh mak meutuah lé nyan ka. Aneuk inong peuet droe ataupun lhèe droe, ya intat ngon moto nyan. Lé nyan woe lom moto bak sot. Alai ho ya intat, wallahu a'lam. Nyan keujadian uroe nyoe di Kota Raja Banda Aceh. Preh, ka bala nyang lhok lé Allah lom buku. Geujok mak meutuah jaga beurot, nyoe aneuk ka tuwoe, peukawen, peukawen laju. Peukawen laju boleh, sangat cocok peukawen laju boleh. Padahai na meuzina teuma dosa peukawen. Pulang aneuk-aneuk droeneuh ureueng nyang gohlom kawen. Asai ka malam Sabtu, uroe Sabtu malam Minggu, ka icok lé agai pupeng likot honda. Meusadeue likot honda lagèe cicak seupet pintoe ka. Droeneuh hana neukheun sapeue. Oh, ayah-ayah lôn ka, mak ayah lôn. Apabila ayah, aneuk hana neutham icok lé agam kon lakoe ayah, icok dayus ayah. Dayus, bèk la'an tamong syeuruga. Bèk syeuruga ayah han meurumpok cok. Meunyoe meunan ho ayah-ayah lôn ka. Nyoe dak beungèh keu beungèh keu lôn tadi. Nyang ka kajak u haji lom, ayah-ayah ka lheueh jak u haji, tupi geng-geng ulèe. Meunyoe aneuk dara mantong jiba lé agam kon lakoe, hana neutham, nyan tupi-tupi liak cok liak lat bak ulèe asèe. Punya tu tupi lagak tu deh. Aneuk tukang tamong droe lam neuraka hana neutham. Neutham. Até na ijak agam jak cok hana jak. Jak cok di kakak saya nak pejabat Tuhan. Jak, jak, saya jak lé. Meunan laju. Hana mampu ya. Lagoe tu aneuk tanyoe ka tuléh lagoe. Adak nijok that meunyoe hana lagoe, maté hana lagoe jih. Ayo ni. Lé lurah agam ka itoe, inong-inong meunan hana galak, iba-ba sagai galak, itu kan hitam. Keupeue teuh? Inong lagèe inong manok. Beutôi inong manok? Iték ék peujeue. Nyoe inong dum, nyang ka peujeuet keu peurumoh cukup hèk teuh. Dum inong, nyang jeuet keu manok nyan, nyan mandum. Lalu perlu tameukawen ngon ureueng inong lalu kuat maju nyan saja. Hana preh kerampung, dalam kasô kerampung ngon keureupuk. Hana itu maju, hagai ti. Nyang itu kon luweu tadi. Hana preh. Lheueh mi ka bakso, lheueh bakso ka, nyan ka lafa, lam bakso raya nyan. Na keureuja jih. Nyang meunyoe inong-inong meunan, nyoe teuh tawa cukup gèt, cukup bah nyan amphon. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Itu nama dah bak Honda, cukup gèt. Alhamdulillah, kawan, ha? Ayah, lé-lé ke ayah, nam pun. Tak eu teuh hana geupo sapeue, muphom jeumöh lagèe umpang teucok jeumöh. Pinoh hana kan? Hana, tetap eu mandum atau suruh. Amin, ya Allah. Ha. Peugah-peugah that lakoe, peugah-peugah that lakoe. Bukan, kembali kepada dasarnya. Yang bahwa khauri syukur nikmat termasuk lom, yaitu pesta perkawinan. Ha? Nah. Kemudian mak nyang keulhèe saboh teuk lôn peugah. Khauri syukur nikmat termasuk lom nyang neuturi, bèk beu-o-beu-o bak khauri. Karena lé geutanyoe dua peue lhèe peue lakèe. Nikmat nyang geujok lé Allah geusyukuri. Huköm Allah geuteurimong. Pahala geusaba. Lhèe boh nyan sagai. Apabila itu, ha, hana tasyukuri nikmat Allah, huköm Allah hana tateurimong, alèh nyan saboh teuk hana tasaba, nyan geusé lé Allah, "Falyakhruj min tahti samai." Teubiet di langèt lôn, nyang mita Tuhan di langèt lôn. Geusé lé Allah. Maka jih tanyoe pandai-pandai mensyukuri nikmat. Tanyoe nyang na péng, nyang keulhèe khauri syukur nikmat, walimatul aqiqati lil maulud. Tasie akikah keu aneuk, dua boh kaméng keu aneuk agam nyang na péng, saboh kaméng keu aneuk inong. Meunyoe pih hana dua boh kaméng keu aneuk agam, saboh pih na cit, Nabi na neusie saboh keu Hasan, saboh keu Husein. Mak meutuwah meusilôn meubahagia. Sie kaméng dua boh akikah, ya eu ureueng dayah meusiplôh droe, ya eu aneuk yatim meulimong droe. Santun ureueng nyan, tapi marhaban galak teuh. Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Mantong di gampông Jelatang nyoe. Padub boh rumoh teuk na. Mandum na. Hana tuléh. Bunoe ka lheueh peugah goe hana tuléh-tuléh. Meunyoe neujaweueb ladôm na, ladôm hana, nyan patéh lé akai. Meunyoe mandum sai lôn punggong patéh. Aci jaweueb ladôm na, ladôm hana, peue mandum, cit beutôi. Oh, nyan keuh berarti na nyang hana, nyan berarti peugah mandum. Ha, bukan. Nyan peugah juga budaya agamis nyan. Bak tanyoe jinoe kaphé-kaphé droe duek. Meunyoe hana hi jumoh kaphé hampah lom. Jak-jak pula u luwa ka jeuet keu ibu-ibu duek peugöt ulang tahun ultah. Peugöt boh lu blek peuloreh ubé-bé keubeue gaya boh lu itam nyan. Teuk lilén peugöt bantuk I love you. Nyan tu. Meulagu, "Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you." Watèe tatanyong to you geuyue lé tu, payah geuyue lé tu, hai taeut puta. Wahai mak-mak nyang na di gampông Jelatang nyoe, happy birthday to you, nyan atra kafé. Hai ibu, ibu pu. Nah, nah, ya. Geutanyoe ureueng Islam beumeuhi muka-muka Islam, bèk meuhi rumoh kafé. Lôn ulang sigoe teuk, geutanyoe na budaya droe teuh, i kafé hana pungoe keu budaya tanyoe. Geutanyoe pakon beungoh budaya kafé. Hai, bèk meuhi rumoh lagèe rumoh kafé. Na deuh. Peugah lom. Happy birthday. Hana mupu. Ruyong tu. Sikit tiga, lalu pada tiga. Lalu jak tanya nan. Nah, ureueng sipah na tupak, ya. Dipeugah panggong mak tua, itôb sampai trok keunan itôb meja. Tapi na hana lé lé. Dulu jak-jak bak panggong. Tajam itu panitia, itu tuku biar tu. Nah, dak menjadi tu dulu ureueng nombor dua, balak sayang-sayang ke tuku bak tim bila. Hai meunoe nunggu, nyoe ka rhot keunan. Walaupun nyoe sayang-sayang nyoe, tapi nyang sakét ka sakét bilai. Mah tajak sapa babah. Karena mau tunggu, bukan. Kembali tanya kepada dasarnya, termasuk pemuliaan Nabi, peugah peringatan mau. Kemudian ureueng nyang meuiman keu Nabi, Ureueng nyang meuiman keu Nabi, wa nasaruh, bantu Nabi. Kiban tabantu Nabi, Nabi ka wafeuet, talaksanakan peue nyang geuyue lé Nabi, takeubah nyang geutinggai, nyang geularang lé Nabi. Salah saboh ibadah nyang paleng utama lam syariat Islam, seumayang. Laksanakan seumayang nyang geuyue Nabi. Akbarul kabair, rayeuk-rayeuk dosa rayeuk keubah seumayang, leubeh-leubeh seumayang Jumat. Nyan ho ureueng agam ka. Lhèe goe seumayang Jumat beuturot-turot hana neupeubuet. Padahai droeneuh ka wajéb jak Jumat, hana udhur. Nan droeneuh nyan nyang meutuléh bak buku stambuk mukminin, geuli nan nyan lé Allah, geupeuduek bak buku stambuk munafikin. Seumayang. Meunan cit ayah-ayah lôn. Geutanyoe kadang-kadang hana malèe ayah. Meunoe hana malèe lôn kalon. Teuma lheueh na inoe bukan na sambung-sambung kalon nyoe jih. Sabab jih lam gampông beuna lagèe geupeugah meunoe bak contoh barang dua droe. Mah droe nyoe. Ureueng pungo beuna dua droe lam gampông, pancuri beuna dua droe, nyang mabök beuna dua droe, nyang ék-ék rumoh gok beuna dua droe. Mah ada duit nyoe teungku hana ureueng, beuna ureueng paih. Dah. Peugah, peugah. Sembahyang. Lhèe goe meuturot-turot hana taseumayang Jumat, nyan dituléh munafiqun. Nyang kaya deungon nyan, sidroe ayah. Aneuk ka jeuet kawén, geuseumayang han geutem. Oh, watèe peunikah aneuk, geupeunikah ulèe kawakèe, wali hakim, han jeuet peunikah lé yah. Nyan meunurot lôn, yah-yah nyang han jeuet peunikah aneuk han geutem seumayang, nyan kon yah asli teungku, yah palsu. Meunyoe yah asli, sibrôk-brôk yah, peujeuet keu wali nikah aneuk. Sabab meunoe teungku cukôp malèe tanyoe nyang han jeuet peunikah teungku. Ilôn teuingat lôn mak lam hukôm, aneuk bajeueng, aneuk di luwa nikah, jih hana yah, keu bansa keuma. Meunyoe meunan, oh, watèe peunikah aneuk bajeueng, musti wali hakim. Han sah, sabab hana yah, hana keturunan, hana keuluwarga, hana wali di bansa keuma. Bukan. Meunyoe aneuk bajeueng payah jipeunikah lé wali hakim, kareuna hana wali di, di tanyoe payah peunikah lé wali hakim di. Yah, hana jipakèk, yah hana seumayang. Meunyoe lagèe nyan huköm tuah, meuhi aneuk tanyoe watèe tapeunikah, jipeunikah lé kawakèe, meuhi lagèe aneuk bajeueng bu. Abu, meuhi aneuk neuh lagèe aneuk bajeueng, meunyoe droe hana jipeunikah. Ilôn nyan bapak ureueng hana seumayang nyan. Brôk-brôk tanyoe wali teungku. Beujeuet, brôk-brôk tanyoe yah beujeuet keu wali nikah aneuk. Nyoe kon, ma aneuk teungku meutuah keu lheueh. Di aneuk udeb. Meunyoe hai. Jeuet meunan. Neuk, gata-gata nyoe nyang ka tatrok-trok linto, ka trok linto peugah bak ayah. Ayah seumayang, ayah. Nyang ka beurukon ka peugah, ayah malèe that lôn, ayah hana jeuet peunikah lôn lé droen, ayah. Meuhi lôn lagèe kon aneuk droen, ayah. Ayo teubat ayah beurok-rok nyoe, bah. Peugah nibak ayah, ayah neujak lôn meuseujid. Neutung jih seumayang ayah. Meunyoe teukeudi teukeudi seumayang payah peunoh lôn memang meuteumé-teumé bulan, ayah. Peugah bak ayah nyan, bah. Na sabab hana jeuet leupah seumayang. Kok malèe tu? Bukan tanyong bak gata nyoe. Tajaweueb jujur, beuh. Ha. Ayah gata, gata ka trok linto. Ayah hana geupeunikah gata nyoe. Nyan gohlom-gohlom kawén seuôt sikrék. Bèk seuôt, santriwati masa Belanda. Nyan bèk seuôt. Ayah igoe sinoe teumpat tu tinggai. Ha, nyoe. Seuôt tak seuôt, ha. Ayah hana geupeunikah gata. Di gata ka trok watèe nikah. Na malèe tu? Eh, ho ya, ya, puho. Jak seumayang. Neupeugah bak ayah dah, apa? Hana pulo uroe Jumat. Ho mak, neupeugah bak ayah. Geutanyoe wajéb kadam lakoe mak, beugöt that kadam lakoe. Tapi, oh hana geujak bak Jumat, neuhôi ayah neupeugah, "Ayah, aci neucok jaroe wie ayah. Keupeue jaroe wie lôn mak? Aci tageue, aci neugeue ayah lam punggong. Keupeue tageue lam punggong lôn? Aci ayah geue, na iku peue hana ayah?" Meunyoe hana iku, neujak meuseujid hai ayah, bèk neupeugah lagèe. Nyoe lagu. Bunoe ka neubi nikmat lé Allah Taala, keudamaian, tajak u glé beurangkajan jeuet, poh beurangkajan jeuet, dubnoe geubi mangat lé Allah Taala. Ka jeuet uroe jih. Hana jeuet tajak kareuna na peumeriksaan, na peurintah lé teuntra, na brimob dan sebagainya. Na musoh budé uroe jih. Musoh budé uroe jih mak meutuah nyan pih teupeu-macam uroe jih. Na di bak lôn mak musoh budé, budé meuranté, hana piôh-piôh musoh aneuk jih. Aneuk meuranté jih, ditarék otomatis, hai teubi keudroe. Hana piôh-piôh pih. Lalu ka nyoe seugoe. Nyan rakitan. Uroe jih na ada mak, tan kaul-kaul lé kamoe na rakitan, dan kaul-kaul teubi lé sinoe, igoe kahé. Lalu teubi lé. Mata peugah teuma nyang na watèe nyan. Kah mak wasiet lôn. Ho dua dua lôn, ayah-ayah, seumayang. Cuman bukan manoe ilèe teuntang seumayang. Abak jinoe ka le ureueng seumayang, mak meutuah seumayang, hana lé lagèe keuteuntuan seumayang. Seumayang beutaturi lé, kiban keu seumayang? Sembahyang adalah aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbiri wa mukhtatamatun bitaslimi, dengan syarat-syarat yang khusus yang akan ditentukan. Jadi, seumayang na padub-padub boh peurkataan, padub-padub boh peurbuatan nyang dimulai deungon takbiratul ihram, disudahi deungon salam. Ngon bèk takheun lagèe, teugantoe takheun panyang that, takheun jihok ka neujak, meunan seumayang. Nyan ka na lumpu di sinan. Uroe nyoe mak meutuah, rukon qauli nyan peurkataan. Rukon qauli takbiratul ihram, membaca Fatihah, takbiratul tasyahud, seulaweuet dan juga saleuem. Uroe nyoe mak meutuah ban-ban nyoe lôn tuan woe dari barat-barat selatan. Idéh ka na model seumayang hana lé baca rukon qauli mak. Geutanyoe na rukon qauli. Allahu Akbar. Geutanyoe deungoe keudroe. Idéh hana lé keu deungoe. Fatihah hana kheun, tasyahud hana kheun, saleuem. Babah hana meu'en-meu'en, hai pakon ureueng hana kheun, ka geuteupeue lé Allah. Nyan jawaban. Nyan bèk trok keunan bangai dulu. Uroe nyoe ka na mak nyan dulu. Uroe nyoe ka na seumayang hakikat, hana seumayang syariat. Nyan bisa boh pungo lom. Syariat, tarekat, hakikat tidak bisa dipisahkan. Meunyoe na ureueng jak pisah-pisah syariat, tarekat, hakikat, nyan pungo ureueng. Teukeudi na, adak neupeugah droeneuh, teungku ka jipo. Adak jipo that, pungo jipo. Kadang tu pungo jipo. Jinoe bak seumayang nyan lhèe man lhèe na mak. Min haitsul i'tibari, syariat, tarekat, hakikat. Kiban kheun syariat, lhèe dah boh rukon bak seumayang nyan syariat. Cara peubuet pertama niat, takbiratul ihram berdiri betul sampai salam terakhir. Cara peubuet nyan geupeunan tarekat. Abéh meusapat syariat tarekat, ka peubuet lagèe geuyue, nyan keuh nyan hakikat seumayang. Meunyoe meunan, bak ibadah na syariat, na tarekat, na hakikat. Bèk jak pisah-pisah syariat ngon tarekat dan hakikat. Bèk teungku. Karena lawét nyoe kamoe hana lé syariat, kamoe hakikat. Na mupu. Ini bak lôn na ngon dia tu. Hana lé mita raseuki, teuka lé peurumoh ayah hana mita raseuki, peue ka mita teuma mak. Memang ka meutuléh raseuki nibak Allah, meunyoe memang na, dah hana mita, ka hana cit, dah na, dah mita, dah hana mita, ka hana cit. Aneuk sakét rumoh, ayah nak ba tabang sakét seuuem pileuk, ayah ngon teukok brah, ayah nak mé bèk piah peunama, hai mak, ai sakét Allah bri, Allah peupuléh, maté di na. Nyi ka meunan kujak mita, nyang meunyoe na lakoe-lakoe meunan-meunan, geulumpu bak ulèe, geubeukah daripada ulèe. Pakon tapoh lôn, ka meutuléh bak azali geupoh droe. Nyang meunan tu, woe bak hakikat, jih ka meunduek ka bak hakikat. Bèk meunan jih, idéh bak lôn mak meutuah daerah Bireuen na ka jeuet, ka jeuet Tuhan dulu. Kiban jikeutuhan, jitanyong lé murit bak gobnyan, "Nyang keupeue jaroe gurèe?" "Ata Allah, Allah peujeuet." "Keupeue tuboh gurèe?" "Ata Allah, Allah peujeuet." "Keupeue su?" "Ata Allah, Allah peujeuet." "Keupeue nyawöng?" "Ata Allah, Allah peujeuet." "Keupeue teunaga?" "Ata Allah, Allah peujeuet." Teuma droe, nyang keu nyan lôn, lôn Tuhan. Na pungo lôn, payah tamantong teuk pungo bui. Macam teungku ureueng nyoe. Ka jeuet keu aulia Allah, ka jeuet keu wali Allah. Meuratéb 2 goe ka jeuet keu wali Allah. Mabök 24 jeuem. Ka jeuet keu wali Allah. Macam-macam pungo ureueng. Bèk trok keunan mata nyoe mi beuh, jaga beugöt. Jadi, seumayang jaga beugöt seumayang.